talofa lava ya nei tai au matangofie matalofa tuai suafa manu malo Yesu Kiriso ya ile ala fai mai whanunga lelei ni tai au te tatou atunu o Samoa ya ia la valea ai tupu mai tatou atunu ta mama tinale au lau au sina ngane foi ia le foi ngaruenga pa ia le tua ni tai au matangofie malo le soifua malo le langi mama fatalo fatuai ni tai au te tatou atunu e mai foi o foi ngaruenga le tua sui ma peo yo tala le lei fatalo fatu foi le swafa manu malo Yesu Kiriso malo le soifua malo le langi mama le malo foi talo malo fatu toa papena ona tatou tula talata fo il fai wina le nei fo I masina lo tolu ia le tatou fai nga malanga ma le tatou fo launga ia ile nei fo tau sanga ia le tua ia ona lo na lo fa malona nga le lei fai ona tatou wala fai mai ia o lo tu mau pela na tau singa le ngata tonu o ainga ia tonu fo ia nu ia mai se lava si o tatou malo tu Samoa na i tatou tai o e lo tai le malo ia malo te talo malo for tatou toa malo tatuai ia ile lo famaleanga le lei o le tua fatalo fatu foi sungai fa fengenga talo fa pasta fiu fa uma walesi ia pa madulu atu ia ona o lewa o watu le tatou pokalame le o la fo walo tu noa ia ono ni nai le o loa po le vaenga le ia ai te loa fa aftai le tu o ava noa pea ia matala pea fai toa ia wala vale fa soina o lana upu le nei kaiao ia malo swai fo fe au manga wenga mai se fo io nai fa naui ia onga ia ona tamama tina o tu pele mu papanga maula mula ia wa fo ile tapo io fai pa matiute alo fo il faso e no pene fai langi ia I kaenga uma lo fa pena ona fa nga ina taimi naso mai se nei ava no matangofie ia tato te faso ai le upu le tua ia le tua ia patalo fatu fo isunga al fatonu ia pa malulu atu le maua se ta inga ia te lor me ale sa ia le asfaraile tato faso ia le foi wa ta fai ai ia ono o nisi o vaenga pe ona baba ai atu fo ia ia le tua te tonu ia le ale a faina le vaenga ai ole alofa maleanga le o le tua ele mafai o vaenga ia fa pena ona tato tu fita o fa pea tu fita o fa pea manuia me se o aba noa o tu ina mai ya ilole o kalame le tua ia le se me fai una ia ta fina pe fa la ina fo ia le tua ya ia o tamale ni taia sa uni lo wa fine fa so ila upu o bala au ya ti o e so ani mai o lo mato tua o ani nga wenga fa sala vei po ni me ta pa fai ia ke le nei la lo langi e fa la ina la mato gola au nga mal mato gola tau tua male ola mana o manuia mai ake oi ya ilo suafa manu malo Yesu Kiriso fa pena na mato fa le ya nga ina ai ia nga le lei I lo ta pena ina ne por kalame mai se ona ia au na fa ke au lo fa so ai lungo penga tai langi ia nga le lei mai lo fangia lo mato tu ale ve ala vale toto o Yesu Kiriso e fai ma fe sota inga o mato tangata ma so o ai o mato dokto ma mato ngona e fa so ai la upu a o mato yai ile nei la lo rangi lo mato tua fa nga ina ai o mato wola mato te au nga ia te o lo mato mai e ala ile fa so ai no lo finalo anga le lei te so ani mai so ani po patonu mai te po suma ta ke ngai ngalo mato tua i mo pene fa ilangi ia yai lo wanga le lei mato mai o e te e mai ono o Yesu amene ma amene ya
ia le tua nei tai au o ai fo io mai mo mai nei portalame ia nga le tua lo finangalo nei tai au lewa batu tato por la me do mo pingo langi por tato street ya le nalo o abatu ai le tato tusi ya ai mai se fo io le tato autu tato autu nei tai au ese fo ile le lo fo le le fo ida enga le fo na sa ile tua ya ile upu ya fa pena ona fa soa ile nei tai au haleluya ole na wa tanga ia ele Yohane ono no mata o pe fitu tolu dua tolu ono ya le fo ye moli mawai ia le tusia Mareko Luka ile baenga le fatalo fatu kola tawai alo fatia wili talo fatu ya te fatua dai ma futa mai ni tai au ia le ya lei se poto po se va ver se ma fai na ia tala le upo le tua ya ngale upo le tua e fai asi lo loto ya au me o mata te fa lango la vai le tua ina ia ngale le ma te so ani mai ya tato tonu la le na wa e tanga ia e tato tusina tonu lua tolu le la utam fai tawa wa fa alongo le au farsaio le femuswa io le moto tangata ya te ia mea ona awina atu lea ele au farsaio male osi taulanga sirio au na pu ya te ia ona fa pe atu lea Yesu ya te ilato toi titi na yaso o te ya te oto i lo wa tuai ya te ia ua awina maya esa ili oto ini men esa ili o tou ini au ai ele loa esa ili o tou ya te au ai tou te le loa o le mea foi o te ia tou te le mafai o na o ia o na whapea ne leo yu taia o le tasi ile tasi po o fea alu ia o ia ele mafai ai o na tatou i loa o ia pe alu ia ile pe alu ye wa fa wa ta ape i eleni e a ai fo i eleni ole ale na upu na ia fai mai ai esa ili o to ya te au ai le loa ole mea fo i o te ia to te le ma fai ona o ia bi ia le tua ole ta au tu le ta au nei o le tawaso fa'ale nganga e tupu ai le ola le talton amen o lo tawaso ma lo tawaso fa'ale nganga e tupu ai le tato ola le talton i fetalaina ma fa'ata opo le tato wali i fa'aolo Yesu Keriso o lo tusia te tonu ola na upu o le afionga pa ia amen fai mai le tusilia wa fa alongo le au farsaio wa femusuai le motu o tangata ona lato a awa tulea i lato e oia e oi pu e Yesu wa fa alongo le au farsaio ona fa atonu le au farsaio nisi le motu tangata po nisi o i lato ia e oi pu e mai Yesu amen ia le tua o le tau aso fa'ale nganga e tupu ai le ola le te tonu le ane winga o le upu o le tau aso fa'ale nganga amen e le whaina le tau aso o mata ia tātou te vai ai a tau aso fa'ale nganga lo le tangata wale au ngā a koa alo na soifua au na maleola au na ile atua. O le tau aso whaale nganga, o le lesi la fia,
Po le malama ile upo le atua. O le mafua anga fo ile le ala ionga le karikong. Upo le karikong. Kupu ai ma le ola kau mui. Kupu ai ma le ola faikala. Amen. Mea le kupu le ofreseio. Fapenga umal me le kupu le vaikau ngei ma le saifuanga ngei pakalo faku ila usunga patonu. Pastor Mike Preta. Patalo fatu nei tayau swafa manu malo Yesu Kristo. Lewa tamfai atu le ta polkalame i te ilona o le nalo o lo pisi alta so laina vi ia le tua e kake aka ko ile ia ona olai he tufi tau fao tufi tau fao manuia ia le li o le la fai mai o le ta waso fa le nganga mafuanga kongwa le ana inga femuru wai ma femui ai le vaenga le fai le fekala inga Yesu le fai awa onga Yesu ala me la kupu la femusu wai ke lo o ya onga ela unga pe onga e fai se kala pola se upo e ke kala ngoa a o nga kala ngoa e ki lo ako femusu wa inkaka la so langona ke ma sa salo la ngo foi ele o Yesu ke le karikong la me wala nga femusu wa ya wale vala ai le femusu wa ikua ai wa ole kengi abako ele upu mamoli ya kole fe awale kwa ai femusua amen ya ile upu fo ile le kungu e asale faiva ele asale masal o si o kauso ole ale masalo ole onga ka wa fo ile le amai i fa kong ai solo mua le o farisaio male o satu kaio male o kusi upu Bainga ia fai met kala kuspa ia. E feo ai maula ko ofu kala loa. Amen. Pe yu kanga ka fo ia wa akokoa. Aleluya. Langa le ka uma ia mi o le ofreseio. O le kele fo ia ofreseio e kongo au loko ma e kalesia. Feo ai mai maula ko pela ue ma ofu kala loa. Aya. Ala i ola kau mui. Lai la ke fai upu makala i lisi kangaka. O lai mui i kangaka lai na unga. Mea, ka waso fa le nganga. Ka mga kual kala fu ilele ya il sayama. Yeleli. Malanga saungi makapenga il sayele fongo le meo le kawa masuria. Fai mai na ia ole au ngale il saya. Ngakuli fa fa il saya le va ai po yengi. Le va ai kawa. Ai la ku kias. Va ai oka se oka. Lai va ai ku kias yo nga maka parkingo. Yo nga maka ia lua la si o mai. De me li. Ole vaenga le leo ke ka fa marurua kuanga ole pisi mai o lainga ye ka viri mai lai lo mai ale fai la por kalame ai. La kololo Elisaya fa mai Elisaya ya kias. Mulinga foi le kaunga e ko akele aku le kau le akaua. Angai lo le kau le le o mai e kau masuria. Vai mai le o kakalo kiasi. Oia, Elisaya, le kua. Se fa mole a se ia e fa pupula inga maka. Fa le nganga o le ngei au nga se i o ngai loa e maka ukia aku o e ngai loka makai. Kai mianga fa pupula i maka fa le nganga o Elisaya, o kia. Lan menga vaya. Oka. E ka ua ka kou ka ngaka au ngai le akua ma ka ngaka ngā rurue ma wha au ngā inga le akua o ngā kako i ngā iaia i tā kou le ma ka ala wha le nganga. Amen. O kako wa ai wha le nganga. Awangi o kako ka waso wha le nganga. Nanga paule me maua. Ngā le iloa o mea i o kako makai ai lua le kingo. Mea wa aia. A o kokongu. Ele o yai le nganga o le akua ma fuanga le ngale ngaka waso kako makafale nganga o ya
O ngā lai ia ka e leo ia ka kou lea nganga pa i o lea kua. Lea ngau lea nganga whai mai ngā ke whaai loa mea lilo uma. Amen. I leo ia ka kou lea nganga o lea kua. Mafuanga ngai mafuai. Pe wala au winga au. Pe whao ngā inga au ngā wenga lea kua. Ele ngaka au nganga i le kingo. Ai o ka waso wha lea nganga. E mai maule kengi. Lunga winga ile o yai ko kongo ka ko le nganga pa i o le kua. E ka uol ka ko wa maka ala fa le nganga. Ele a fa ingal ka ko pupula mal ka ko wa ayo ka ko makai. Fa pe o mal me le kupula ofresayo. Ele o mal malama le ofresayo. I upu makala Yesu kasi le me ka kaun ka ko makala fa le nganga. Ya ka ko mal malama ile upu le kua. Laila unga mai ele ofainga wenga le kua. Mea ngai kupu ai le mui mui. Ma kupu ai le karkongu. Ma kupu ai le ola ma salo ka onga lea. Ele o yaisea maka ala fale nganga. O lai ka waso fale nganga. Ele mala malama ile upu le kua. Amen. E o ai kala Yesu lai mo moli yaku malai avaku. Ele o mala malama ile ofresayo. Esia, langa lai ola le kingo. So se kangaka e ola le kingo, e le o iai fo isea. Se maka ala fale anganga. Aya, e ka waso fale anganga. Ma fua mai sea, e le o iai longa malama anga i le upua le kua. E feka la iai mai a faa fofonga ai na faa longo ai. A o feka lai mai le anganga o le tua e ala ilanga upu. Amen. Iyo e, o inganga pupula ia. Ole ba ai fale nganga fo I male kau maloka ko makala fale nganga. Ele se me fai o e fai. Ole me ke vala au le kua. Makakalo ile kua nga ia fo I mai le makala fale nganga ia ke au. Inga ia o wi lo ai le me ke finga nga lo ai o ka o mai kongo la upu. Fo I mai. Amen. Fo I mai le va ai le awangi ka waso fa le nganga. Nanga paule mea maua ka waso fa le nganga. Ole ola le katkong, ola masa salo. A o fo ila le kaime kaukalai. E alu a uma. Ke ia wa moku. Wale ingi mangaku, wale ingi langonga, wale ai se nganga pa ia. Amen. Mafua sia. Mea le per mene maua e saya. Vi ia le li. Pe fo ila la kala fo ila la uavakua. Se ikau fa amala malama ile kako. Le kala fo ila ya pala amo ma pala ko. Le vo ngala ko e kau kipi aku kulo wale ngana kau si aku. Fo ila nga lu ai pala ko e fa so pala amo fe ku isala e. Ola e alu pala ko mau nga makai de kingo ele o yai se ola fa ale nganga o yai. Paule mea lai alu e fai alu e fa au so. Ma alu e fa penganga mga fai apala amo. E kango e feku e yala feku fa fe sala elu o le ngu o le kua lai fai mai le kua. A o e fa manguia lo ngu o ke fa manguia ya ilato. Amen. Lan menga kup. Nga o ale kaimi wa uma fi nga wa uma kala nga ngalwa nga le alu lo pala amo. O pala amo ole kangaka o le kua. Na menga kupu alu oso le asingi alu lo. Kala malama fore nga kala. Le nga ka le ka waso nga maka ye kingo nga ke leilo aku se mea. A le ka waso maka fa le nga ke leilo ai le angelu lai ku mai. A o inga fa ka waso inga ka ko ele kua. E fa pupula inga o ka ko maka fa le nga ele kua. E ke malama la vai me uma. Ime, e ke ilo aku le mea lai kopo. A e ka penga i le upo le akua po a mea uma e mai le akua i ke oe wa e ka penga e ke ilo le mea lai kopo. A o langa e ilo le mea lai kopo ma e malama mai. E ka penga fo i le akua le isi mea e mawhai ai nga wha a wau le maenga le pe o ngai ai le so. E ka ua kele le kangaka wha a winga.
e ka ua le kangaka wala awinga ma le kangaka wha ngai le kua ma le au ngā le kua o ngā ma ka ala wha le nganga. Amen. Le o ka koulonge o le ka waso wha le nganga le an kupu i le au wharisaio. Mea fo i le ngā lenga mui mui. Mea fo i le ngā lenga whe musu wai. Kei mi sau ngoa ai ma kei mi whikalai e Yesu. Ke lei o mea i kei mi ngā whai e misi o ngā Yesu le lalu langi ngei. Kalo whae. Kei mi a iei moku kangaka. E iei fo i le lei, e iei le anga. So se mea iei Yesu, e iei fo i le lei, e iei le anga. Amen. Kala ngoa Yesu i upu whaala e au maka lai whina ngalo o long kama. Aya, i whi musu wa i le o wharisaio. Ke lei o wharisaio i iei. O isi wharisaio whaala i ngā ala e wharisaio. Isi kanka o ke siango me oi o ke kau mui mui ia. Isi kangaka o lefe me la kou ke siango, ka kou ke siango, ka kou uma. Le whapeo ke avaku i ngā le ululo le la au, e le ka kou uma, e la vea fo i maa o isi kaimi. Langa le upo le kua whamea, o se whamangaku. Se whamangaku fo i lea ia ke awia. Nei se si e ola fia mama i lumo le kua i langa upu, langa le aise me lilo si le whanga le kua. Porque kaukala ku fo ya si la fia le kua e ese me fa le kong e ka uma ya le kua ye ke au e ya le me nga fa le kong e ke oi e le sa ola kala ngoa lo fa amen e pupula ai ka ko maka fa le nga amen e le sa ola kala ngoa se le fa winga le me se le me le e ka uma ya ye ke oi ka uma ye ke a o le fa mai ka o ku ta alngi ole ka waso fa le nganga e kupu ai le ola le kong a e ka waso fa le nganga ma u ka waso fa le nganga e kupu ta ko ola le kong le tua e kupu ko ola ka mui mui e kupu ka ko ola masa santo amen le fe me ka ku ola ka waso fa le nganga e kupu ai le ola le kong le ma fu ai me ma fua nga fe muswa ile ofetse yo ma au si upu makaka ile fi ya Yesu ma fua mega ka waso fale nganga ile o ya ile nganga ole kwa langa ile ma fa ya ya nganga ole kwa ma no si mem su song me ya me ka mo fu fe talo lista ka wale ona fa le la makala palora le kanile Yesu le sabe le fai pure poco vai ona fa pea tu de Yesu ya te la to to ti na ya to te ya te to i no wa tu ai le na wina na ya amen esa ile o to ya te ai le go o to ya le me ko le o te ya vai ya to te le fa na o ya si ma fo ya le Yesu ma fo mai ba la ki tu la Yesu le se se o ala le se ka o ya ko o ka puna mai o ma pa le amen le puna mai le ko pa ya asi o ko ma ko mi sa ko la ko wa e fo na le na ko le na ko ma sa sa ma ko le o le ko ma ko le ya lo no fa ma o ni le ma le ka o le ka waso fa ma Amerika Yesu ko kiki na Yesu o maria o ko le ma ko le ya te a ko ke ba ku le na abina mai na le ko kiki na Yesu ba la ka le mi e fa pe na o fa sa ka mo Yesu a ko le ko ba ai o ko fa
inangalo Yesu mayo ko mo na yung paiyali wala ay ko itanaka kaya pa ya para na ko ile mo le angelo na ko kawaso makafala nga nga sumasasa ya leo si sufumua sasa sufumua na ko na inga ya kuwa ya mangu ako mang baik ako ako semua kulung diba bakal ako fa kung hindi fa may lima nga de fa may Yesu lima si ang malipawa mana lain ya Yesu ako rin alalang kamay na ako mo ya may alalang kamay ko winga siya uli lang ni mamelo kumuwan o ayo ayo may pure Yesu Uy, le permiso le malo le kuha. Amen. Ella se si malo y dunga cuidar lo más le malo le malo fue le pure. Agua y malo uno le da la. Bien le. O el kawaso fa le nganga e kupu ile ne como le loco. Amen. Si fa mga ko fo ile ya ke una le fo ile mi fa la cambia ke ko le se ka se makala. Awa. Makawaso fa le nga. Ale orang ni kau fo le lalo. Makuno ka loko ile kuwa makafapia ako. Oh, sorry lo. Ano me makala fo ile me. Ile to. Sai pasa. Sai mafuta mai, sai kuini petaya. Sai fa le tua, sai fo ile na to te ati luma bi ile li. O sea, o matawa le ya o se fa mangaku mai ya fa ka le ku pole tua. Ya ka mamawa ka ko mele. Mafuanga le ngata ko. Kale suka ko makala. Mafuanga le ngata ko kawaso ka le nganga. Wakile ka ko tingo. Amen. Kwa lo ke ako sa iya sa. Ay may upole ko. Tu si pa iya ngalaban may nganga le tuwa. Mafuanga ko ile ay. Ya Isi ka na kay. Ako ka po sana. O kapag ko sa iya makuwai. Makuwai na gaya ko sa iya fuwa. Away kang fama. Ako na ko. Ako fama niya sa. Ako sa iya susuemay. Ya di masay sipi fama wala. Masay la pepa siya. Nangalay. Ingaluwe kan umal upolet ko. O se look for ile ya ya o se be o ba ai ko ya o temi o lo lang o maluo lang ko amen au kilo kamata o if out e ave ale nang no le ko lo ko se tanga ka si la fia le ko tanga ka le ka no mo ba ai ai ma ku e mai ai mo fa ai ai ay ko pa ya ka su e mai ko no te ay siya wala pa ka wala si ko pa iya siya ese fo ese lang na odera o ma siya wala ko si pa iya ang anak kamay no soy fuwa fale nganga anak kamay na ko lengi no soy fuwa fale nganga pepa wala la pepa prale me ya may ya te to pile makoy ba ay Nangal ko sa iya phone sa ngay, wakil nga ni sa awan niya ore. Ko sa iya kuwan. Ko sa iya kuwan ni ko sa iya follow ma. Awan niya ko sa iya na. Dela yung kamo ko sa iya na makamay ay ka ikaw la ma o may ka kasu iya. Mawala ko sa iya phone. Imo iya sa ama. Ya ay awan wala ko sa ama. Amen. Ay apenga lo mo sa ili de upole kuwa e fa male lo minga kuwa na ile sa wai me ile sa lo minga fo o me ya sa lo minga kuwa ile ku
sa ngalelo minga fo ia le tua o se luki fo nga ya ke oe o lo e fa nga elo ku lo nga na ma e fia fia ku fa e ku vai ma fa pia la ya di ya ka ma fo ge ya sa lu ya ku da o ka ni la lo ba amen ole ma fo nga le ke lo ka wa se ba yo ya pala amor kan ko le ku nga we ave ya fe ave solo ya ko ya me la ka wa fo ave solo le ka Pelayan waku ya fa pesca ka fa pekia le minga le pala ma fa so pa mo ya fe ku ai sa me wa le ma fe de ma fo fa alo mo ile ma ka kilo le ku de ke wa so ma ya i fa nga sala e mo ma ya nga fa inga le la ko fa ka se na ku ka mi ngai man so fa ngai ni kay sa wal ka ka fi oy au mai le me fa ko singa mai le me fa ko singa ka fi oy lo wa so se ma fa aya e ma ko fa ko oy ke alwe bi yele tu afka ya le de lo ko ile tu na ya wa ya fa ko wa ya yele di Logat may nalala alfalse may yesu ila alfalse biyareti ito iti na yaso ona o te yai ya te oto ilo wa ile na awina maya amen biyareti Efe mai ka la ofrece. Se vai a cuia, fa me ko kikinga yaso. Ai po fea ya. Ine, ma, ke musu ingai i upu ele mai. Ai ka mo ku fo ila pe ku mai se fanga le ka ke ola. Ai ka mo ku se. Ola se me fa me lu ye ma fa nga ka ko. Me fe ka ge ya ma fa ye me le. Me fe ka ge ma ye fa me le. Fa ku mai ka ko fa me le. Ai po fea ya. Mga kuya nga faya Yesu yele kuro ana sa lo la ba me vela wo pele io fe musuba ala fe musuba ya le fa fuma ko de fa lo ka lo fai ai wal fa yo Yesu amen o kupu o le fa ola ai ko i no le ma fa ola le ma fa mi ka malako upu malako kala le upu ke ngi ka ko fa no fo ile ma lo ma upu fe la fo e se fa no fa pe se lo mai e sui le me o so ile la ka ko fa no le upu ka kala ile ka maka ola fa au sangala ai pule la o me pule ne kwa Bukawa ka sopo ile le kamaka mafanya ile kuwa imea mafanya ile kuwa bo imea pule ile kuwa mafanya ile kuwa ilo mamaka isau nano wasui kamaka amen mai ale suir me oso ile la e que le fa pea o ika ko kilo ai le kamaka yola le mafofau le kamaka ile ai se kuwa ele o yai le nganga le kuwa ma le kingo ala yola me fo nga ka kala upu malusi ma ka kala upu fa sa sili ma ka kala upu le mafofau ma fuosia ma fuo mai ele o yai le nganga le kuwa le ai se ma ka ala fa le nganga e o le loku le sa e o ka waso fa le nganga o me fa yai me ma la ko bala winga ka waso fa le nganga so se ka ngaka ka waso fa le nganga e ke lo ai le nganga ele nganga ma ya ke le lo oi ele ka kala ma ya ke le lo oi amen ka waso fa le nganga
peke kawaso maka lua ai afayo like maka ala fale nganga mapupula mayo maka fale nganga kulo nganga lai fa pupula ina ile nganga ole ku. Amen. Bai ona fa peane leo yu taya ole tasi le tasi po fe ya oya ele ma fa ya yo na tato bilo oya pe alu ya ye wa fata pe na ele ni ya wa oya la na upuna ia fa mai si wakele ya la kopala makele ele musu wa makaumi muya mafu misia mafu ile malanga asine mene ko pose fuanga malanga ni kulo wali ngana ya kakulo kisiango kele le kisiango kele kama ko faula inga makadie yesu ave mali faula kele kama ko faula inga le tuwa ai ole kenge ko kala ko ke do ai sia dese makala falenganga na ka waso falenganga o upo ka kala mai o ka se ko kia. Amen. Como que marca y me ole por calam foi. Saúde le afon. Il mole Facebook. La una se casi fian. O kan wa mai le fian ba nga le ma ko bi tina. Ma au mai mau. Ma au mai vai nga papel nga ma. O nga yai lo nga ia fu ia nga ngai ngake upongia le vainga le la mo tina mo pula sa faso ai le si vai kai o ye le water flow le vainga le kelo ki nga fa nga ina kelo ki nga fa nga ina le kwa mo ila ka wa ko mo ku sa ye ku sia pa tale si ko ile ka kala se ki nga ai akako bolo loko le fa mai no kako wakamai malukako makala fale nga le me le ko kako kilo le ni fole le yele fole sa nga pelo fika ni ai ko wa ele pelo fika ma lo mani manka ma ya ko fa fine makina na pelo fika ni ai ko fa fine ma ko wa kali ha ka mama kinga kilo fole ko ko spaya o le fa mai kinga we ka fole le ya ipol o yo le fa singo Israel ime sa fa mai ke pola ko ma afeka ma ya ye kama na kila kama ai na raise le ko ke pola ime kele me sa fa mai kinga kele foi kala le yo lo fa pe ama ye fo kinga ko lo kinga le ko ko pa ya tengen kwa ese tama luta kilo foi ma ba ai ba inga fa ma inga le tuwa okina amen mo ba ba ya le wa mo fa pe ya au fa ma ole tuwa fa ma au ke mo fa pe nga nga fa kala pa ulo le kala si ekoniko ya wangila kilo foi la para fa mai ul ka mama kinga ile kalesia ke sini le kinga ile kama ile me ka ka fa ole yo la ma ai ni me nga le ku fai fongo e kalesia fai fongo loku po fai fongo e ka kala le kinga e ka kala fa kama e ka kala kama ai mo ko fo imasi mama ko kinga ele ole binga na na wa wi ba ole tenye wa ina fai fongo ko niko fai fongo e kalesia efeso fai fongo a Filipi amen ale binga ko le wa wi ba ai mala pitiro ba na ka pe mo ngi ko pulia na na ka fa ha kinga fengin kuat amen yele tu yo la wa wi kilo pe fa ma pe fa nga ka ko wa ka ma ka fa ngai ngai le tu amen ai la ku le lagi pe mai le tu sa dia nga sa la wa le sa e ka ki ngai la upu sa e ka ki ngai upu ma ka la ke po ya
Amen. Puli. Defo ya kay nga sa u. Imi ka wa. Problema. Kuya ni si ka ol makota siya. Pusa mi ole luwa ole. Luwa fe male luwa fe. Es fukol. Imi nga o la e fa nga. Banga. O may luwa fe sukasi. Sawa yala yan ya. Sawa ya mo. Ang siya ya di upole kwa. Kinanga ka ayak ni ma kinanga fa may upukara kinanga ye may kakapili ipupuli yan. Makakaw na yala pa ay sa tawlo Yesu. Amen. Pili pupuli ni kalamang iupo. Fay may ayo dumaw pili pupuli yan. Aya ngakuli makaiyan yan. Amen. Iya lewa. Kufi ka fa mang yan. Amen kala. Kako babayay. Kasi lufo ile maufa mga kuwa. Amen. Pula uy. Pula ka fungil lang lalo maba ay naaw si fa mga tu. Kako kilo ay so fa nga man may taong yaya kako yaya oy yaya kaya ula. Bakala fa nga. Uli ka baso fa nga ili nga kaya Iliang maya ki uy, iliang maya nga like ko lima malama ya Yesu. Tapos pala nga nalala ya. Mafako mo ya asingi ya. Wala mo. Sa ukaw ko ya sa nga ya sa ukaw ko ya ki uy was nga fa ika fa ya. Ay siya ala pa. Amen. Ay mafumela. Mafumela was fa nga. Wala po pula makaela ulo sa me. Ito ulo ako yan, hindi may kumalapit. Kaya nga wifol ang angin, makakalaman ang angin. Pala ko, pala mo. Nahanin mo yan yung wifi. Yung asas sa kwasi asing wala yung asas sa. Amen. Dami nga po. Nga asas lali asing ikingang falong ako ili o yese. Sin makalafali ang nga fire. Amen. Bafia ni asing yung sa kawaso ako. Hallelujah. Hallelujah. Kalangoy ya Yesu. Ayan. Makakayo, kilo mo fay kapitala niya. Kita talo ni mua. Yesu, ya fali ang nga nga farisayo. Ya awang ilay siya nga fapi. Amen. Ifakal kong bingao. Ilo madiw. Para maaw mo. Fakal kong bingao. Ikala dilay. Malaw upuri ikalangwa. Maawa ko may iya. Inga iya. Awang iyo kawaso. Ilo kayo niya kikawaso. Ifali nga. Ifay ikaw bingao. Pero tingin na nila sa. Pero tingin na nila sa. Alariwa. Pingko may kawaso. Ifali nga. Mafuna nga pingko. Kawaso. Ifali nga. Wala siya Yesu, wala siya nga mapaiya. Awa, wala siya kingo. Pakawasoy nga ikupi. Pakawasoy nga limang mao. Pero mga kadekupo niya nga. Kupo niya ka, kopi siyang mo. Hindi kami kako kikawaso fali nga nga, ay makakubli. Doa ay finangalo dito. Parang namin mawala, muy. Letay kong. Amen. Letay kong minali. Nalapit sa merka ko pastor tayo ni. Amen. Yeah. Dia final ko waso faltin. Ay kawaso fal yang ano ka ko. Yeah. Ele ikaw din nga Orita waso fal yang nga ko po lula. Di ka ko makakula. Master salo ka ko di. Iya le tuwa. Yo se famaris au nga mo ni yaso. Amini tapi nga kiya ko fayo fi au fay nga we nga mo ta me kila nga au ko nga ma uy. Au ko nga ma makala fa nga nga ile lo ni me uso may fili so me ki apolo. Ya uso may fili. Uso me ki apolo ko may me alaya. Like makala fa nga. Amen. Asawa wala ka waso fa nga kawa. Ya daya ko may me nga kang kaya. Bakya o Yesu. Awan
ile tawa ile faina le kawaso ako maka pekearu e kasi le maka le langi pekearu adua maka kawaso basali ese kuroko ngana ai aku mau roko ile fesilingi lo waru le langi amen haleluya ya fakai lo ko le tua ona se famana tu ni ta ya awangi pa kawaso falengana au mai sui kaloko fai tau le upo le tua so se kaini ma so se asto ake lo ai maka malama ai fina malo la mia la ma le tua la ngai le kai mi fa pe nga au fika la mai le tua ai fe kai kampa malama ya mai no le upo le tua e se miki ko se fa dinga mai ya kalau le tua na ya mai le makala fa le nga ka ko ki pa ai maka ko ki lo ai ya awangi ako pe university ya boleh ko yang university ko ni ngai bo ya udah ya university ya university ya ma ni university boleh fe ya pa wa university lo ka ma university amen boleh ko university le wa apostolo ile tu pa ile tu na upo tapi na dia tema sesuatu satu sesuatu mal satu la au ni tu na o se pa mana tu dia o ia la puata ma fai puya oi amen le yo lo fai na venga ma da todo lo mulina fi awi biaso ma biaso mo ye akawa ai lo finalo di ia le ai fai ai puya oi le mele na le puya le tua e puya oi lo ko pa wa na me ba mai de fa pe le puya le ko me uma ole lo ko e puya oi lo ko fo yang pule ai akamu maeva fa ya kwa awole ai fole au ai wa ala me mai ai yesu ole le male le anga mai ke ai manga o ke fie le me fie manguya fa me le mo le ya le fa fa mai la opportunità ya ya la ba o se fa mana tu mai matu ya ona matu mata matu madu ma o na ya te oi yo matu bala awina bo na wina mai ala mai la upu matu ya ya matu le mata ala fa ale anga lo matu mai matu ti ba ai ya te oi me fa pena ta pena yo matu bola o na male o la ngatu mo oi malo fina ngalo balata lo fi fa ni le fa tonu ne ko kalame ale le o na fa fi au mai lo lang sua au na lo fa pena ona moli na le upo le ola i so se fata faita na matu tu i no pena fa langi ya i lo vanga le fa mangalo mai ta ba mangalo mai ta ba yesi me se ngano sala ku se me fa le tonu le fa so le ni ta ya fa mo le fa mangalo matu fa mangalo matu mo e fo fa pena na mai mo mai le ya i lo vanga le lo matu tu e fo lo ka pena fa wa wina ni por kalame ya ila fa uma lo matu ta mai tu ma wa tu ya te o le inga ai tu ma lo matu fa ta fa o yesu amen amen ya mo ya tu yang fa tai ya ila tu uma fa pena na ma fu ta mai ma tu fa so fa ta si de u po le tu alu fa te ya tu fa ngalo mai fo tu ona ya ke o yesu sala sina ngana mo sala wa li ta mali ila fa fo ma fa ngano mai ya ni fi man ya ta pinango ni yaso fa man ya le tua ona o yesu amen amen to God be all the glory forever and ever amen amen